Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg nawb, hnub no kuv yuav coj peb los mus saib ib qho chaw ua si nawb, nyob rau lub nroog Loob Xas nawb. Qhov chaw no yog ib qhov chaw uas tib neeg tuaj ua si coob kawg yom, tsis hais lub npus lub nkas twg li, tsis hais npus ntov dej, npus tsuas yog ua ke lawm zem xwb ces yeej neeg yeej tuaj coob xoom qhua na, tuaj ua si nyob rau thaj chaw no. Thaj chaw no yog ib thaj chaw uas muaj dej tsaws tsag thiab tsis tas li xwb lawv kuj tseem taus tau ob peb lub pas loj loj dav dav li no rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg tau coj lawv tej me tub me nyuam tuaj da dej ua si lawm zem xaus npo li qhov nej pom no nawb. Hnub no tim tau tias yog ib hnub zoo kawg kiag li, tuaj sawv daws tuaj ua si coob kawg. Tom qhov uas lawv zaum nplawg ntias tod ces yog uas nws muaj ib txoj hlua hlau na, lawv muab khi rau hauv lub nrab hauv. Qhov hlua ntawd nws khi ncaj nraim hauv lub nrab ntawd rau puag pem, ces kom uas cov neeg lawv tau mus da dej mus zaum tod, tuav txoj hlua hlau ntawd ua luam dej mus mus los los yom. Cov me nyuam me me li ces coj tuaj uas da li no xwb lawm, coj tuaj leej niam leej txiv yeej saib nraim na. Cov neeg uas tuaj coob npaum qhov li nej pom no na, kuv tim tau hais tias neeg kuj tuaj coob kawg nkaus na. Nyob rau lub nroog Loob Xas na, leej twg tau tuaj ua si txog los kuj ho ncig los saib lawm lub nroog Loob Xas no, qhov chaw ua si no nyob kiag ntawm uas cov roob xwb na, nqis los ces pom kiag xwb na yom, nqis kiag los rau kiag xwb na yom, nqis kiag los rau nroog Loob Xas ntawd, nkag rau lub nroog Loob Xas ntawd, nkag rau lub nroog Loob Xas xwb na, rau sab xis xwb na. Yog qhov chim me me, yog qhov chim me me xwb yom, coj nej los saib li no xwb yom, sib ntsib dua lwm qhov chim na, sib ntsib dua lwm qhov chim ntau na, qhov nej pab saib ntau na, qhov nej.